gĩkombe gĩa ASK Orosagia Rwakisi nigo giakora umusangirikano abo ase abana kamiti bakwarigania maorokererio y'oburimi y'omwaka oyiga bachorwa babike emirobiryo ang'e nigo basabwa gokora emirimo yabo ase obwango n'omukia eriokoene kiabuna amaorokererio y'oburimi y'omwaka oyiga ngo baramaya wetania emiaka y'amagega Murikito Wycliffe Orenge norobwatiorwe na enchire yemo yokuyaregana burunge busubwa morokererio y'oburimi ayoka bomutinyo gatana kaberekera omwaka yomuyama gacha SK Orosagia Rwakisi bono nigo boteneri bwa SK Kisi bwakorire obachori bw'abana kamiti abarachi kwaregania emirobiryo yo asa Marieta Nkefunduso oyore chairman yesho yetu ya Kisi ekoro kwa Southern Kenya branch ntagete ko irari bageri gari abene ko batebinga esho yaito nenyale ko bagokorekana umutinyo saba ase umuchoito okisi ituko lya lero buna muroche toraiga twanyalire ko batogozindwa ige kosi gose committee eliego chikoba ekoligereria chinsemo ao asinge njo gokora okwarigania gwesho yaito ego chakoba go chakera chitari kikianda paka 12 tinyo saba bakoragwa na Kefunduso oyoro munyakerogo ase Orosagia Rwakisi nigo babekire bene emirobiryo yonsi yabekirwe erekwoneke buna amorokererio yongo chiare kababuna botambe na tubwatane asobomo elinde esho yaite wenere buya kabisa kubwa chisho chinde chionsi echire cyanyalire ko bachigokorwa ase emiaka yaerire igo rero iga ase omwaka oyo buna tugokwana igo tole omwaka ostini korwa esho yaito ya Kisi yachagete nande ne timu ere emanyete gasi timu ere tayari okobanga emiroberi yesho unegwenerete emiroberi bagochikobanga neriang'a ensemo y'oboremi mbabeke ebinto ase ogwetere ebibanda awao abaremi baranyare gosoma ng'ang'aki bako kinia oboremi bwabo banyare konyora endagera isaine naende bakora oboremi bono nigo bas sobonge igoro y'oburemi erinde kwera uchumi ya Kenya bosio amagendera maya igo esho yo mwaka oyo nenyare ko bengi ya mono ige kosi eke giasomigu kianyarire kobanga nkebwate ebirengererie bia asinge ncho yokorigia exhibitor bali babwate knowledge igoro yerire lyaito asinge ncho yeringana ali nane likorokunga climate smart agriculture eyuere kerenge kenene kyomwaka oyo kubanga gochesho tonya kubanga tochiche tosome amang'ana ara maya aratokonya samagima ito no director b'oburimi imi county ya Kisi nigasingirira buna oburimi nabwo egete kyomogongo imi ensi ya Kenya abwo asabasabire bali baegwari bagali okwaregania amorokereria yo okore emirimo yabo ase obwasioku n'omokia etimu ero neria yakorire egasi eye ebwate ujusi yegasi naende boigo engaki yabono ntotumie chinchera chiria chia kisasa chiokora ng'esho egocha kobororo nesho erengiya mono kobwa chisho chinde chionsi chiakorirwa bwase emiaka ya magega korwa esho entang'ani yakoretwa iga Kisi omwaka o 65 igo etimu eye twanyeganeirie amaya naende twanyesabeire ekore egasi unegwenerete bono nigo yatigere ase bali baerio emirimo yokobegatia abaregania bamorokereria y'oburemi kweneke buna amorokereria omwaka oyo iga n'abamaya gwetania aye emiaka y'amagega ginkoripoteria Ensoko TV korwa ase obogatagati bw'omochie obosongo county ya Kisi erieta riane Wycliffe Orenge.